First time ever. No, tute le rotazioni, sì. I nostri centrali adesso saranno a sinistra, quella. Via! Muro! Via!